Kæra fjölskylda og vinir, við komum saman hér í Sauðárkrókskirkju í dag til kveðjustundar Önnu Jónsdóttur sem lokið hefur för sinni lífsins veg. Við þökkum fyrir líf hennar, allt sem hún var ykkur fjölskyldu og vinum og allt sem hún gaf. Og það fara í gegnum hugan þakkir og góðar minningar. Við skulum hefja þessa stund á að signa okkur, helga okkur Kristi og segjum í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Og ég fer með bæn. Almáttugi og miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endurnæring, sorgbyttnum huggun og hinum deyjandi líf. Guð alls þolgæðis og allrar huggunar, hjálpa okkur til að öðlast trú og von á þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Blessa okkur þessa stund í helgidómi þínum og lát okkur finna huggun og styrk fyrir samfélagi við þig og þinn blessaða son Jesú Krist. Og við biðjum í nafni hans. Amen.
Ég ætla nú að lesa erindi úr ljóði sem Jón Sveinsson frá Þangskála samdi til Guðrúnar Þorleifsdóttur, ömmu Önnu, til minningar Baldvin Gíslason, afa hennar. Og þar segir: Já, vittu að Guð gefur þér vini við hlið, sem veita þér athvarf í þraut. Fúslega af bróðurhug leggja þér lið á ljósríkri mannúðar braut. Þá finnurðu að Guðs fingur bendir þér blítt með blíðasta ástsælu hnoss. Hans höndin þig leiðir, þó harmélið strítt, þér herði að og mótlætis kross. Amen. Þar sem englarnir syngja sefur þú, sefur í djúpinu væra, við hin sem lifum í trú, að ljósið bjarta skæra. Vekið þig með sól að morgni, vekið þig með sól að morgni. Drottinn minn faðir lífsins ljós, lát náð þína skína svo blíða. Minn styrkur þú ert, mín lífsins rós, takk burt minn myrka kvíða. Þú vekur hana sól að morgni, þú vekur hana sól að morgni. Faðir minn, láttu lífsins sól lýsa sorgmætt hjarta. Hjá þér ég finn frið og skjól, láttu svo ljósið þitt bjarta. Vekja hana með sól að morgni, vekja hana með sól að morgni. Drottinn minn réttur sorgmæddri sál, svala líknar hönd, og slökk þú hjartans harma bál, slít sundur dauðans bönd. Svo vaknar hún með sól að morgni, svo vaknar hún með sól að morgni. Farðu í friði, vina mín kær, faðirinn mun þig geyma. Aldur og ævi þú verður mér nær, aldrei ég skal þér gleyma. Svo vöknum við með sól að morgni, svo vöknum við með sól að morgni. Svo vöknum við með sól að
Ég les nú úr bréfi Páls postula til Kórintumanna og þar segir: Þótt ég talaði tungum manna og engla en hefði ekki kærleika, væri ég hljómandi málmur eða hvellandi bjalla. Og þótt ég hefði spádómsgáfu og vissi alla leyndardóma og ætti alla þekking, og þótt ég hefði svo takmarkalausa trú að færa mætti fjöll úr stað en hefði ekki kærleika, væri ég ekki neitt. Kærleikurinn er langlyndur, hann er góðviljaður. Kærleikurinn öfundar ekki. Kærleikurinn er ekki raupsamur, hreykir sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reiðist ekki og er ekki langrækinn. Hann gleðst ekki við óréttvísinni en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt og umber allt. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. Amen. Kæra fjölskylda og vinir, ég vil biðja ykkur sem eigi gott með að standa upp að rísa úr sætum og ég ætla að lesa úr Jóhannesar Guðspjalli og þar segir: Jesús segir: Hjarta yðar skelfist ekki, trúið á Guð og trúið á mig.
Í húsi föður míns eru margar vistar verur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi burt að búa yður stað. Og þegar ég er farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tek yður til mín, svo að þér séu einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer þekki þér. Tómas segir þá við hann: Herra, við vitum ekki hvert þú ferð, hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann: Ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið, enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Amen. Mér fóksæti. Blessuð sértu sveitin mín, sumar vetur áradaga, engin fjöllin áin þín, yndislega sveitin mín, heilla mig og heim til sín, huga minn úr fjarlægð draga, blessuð sértu sveitin mín, sumar vetur áradaga. Yndislega ættarjörð, ástar kveðju heyr þú mína, þakkar klökkva kveðju gjörð, kveðja líf þitt móðir jörð, móðir væði mild og hörð, mig þú takk í arma þína, yndislega ættarjörð, ástar kveðju heyr þú mína. Friður Guðs sé með okkur öllum. Ég les nú ljóð eftir Ingibjörgu Sigurðardóttur sem hljóðar svo. Ég elska þig sveitin mín, indæl og góð, og allt sem þú hefur að bjóða. Ég elska þig klædda í árroðans glóð og aftnana kyrláta og hljóða. Ég elska þín fjöll, já hvern einasta stein, og elska hvert blóm sem þig skreytir. Ég elska þitt sumar með sólbrosin hrein, þeirri sín aldrei fjarlægðin breytir. Þótt langt sé ég frá þér að líkama til, er létt mínum huga að fljúa. Þá síðast við jarneska sviðið ég skil, mín sála mun heim til þín snúa. Því átthaga tryggðin er traustar en hel, þau tengsli ei fjarlægðin slítur. Svo gang þinna barna ég gæfunni fel og gengi sem aldrei þeim þrýtur. Fallegt. Anna Jónína Jónsdóttir fæddist hinn 19. mars árið 1938 á Hóli á Skaga. Foreldrar hennar voru Jón Jakobsson, fæddur árið 1907 og hann lést árið 1994, og Kristín Baldvinsdóttir, fædd árið 1909, hún lést árið 1979. Systkini Önnu voru Gunnar Sveinsson, Björgvin Sveinsson,
Sigurður Baldvin Jónsson, hann lést kornabarn, og Sigurður Baldvin Jónsson, og þau eru látin. Eftirlifandi af systkinunum er Hólmfríður Ingibjörg Jónsdóttir. Foreldrar Önnu voru í vinnumennsku á Hóli á Skaga en fluttu ári sem Anna fæddist í Akur. Anna ólst upp við hefðbundin sveitastörf. Þegar Anna var á öðru ári, þá kviknaði í bænum á Akri. Hægt var að lesa það í byggðasögunni sem eins og við vitum er mikið rit og miklar heimildir þar. Anna mundi eftir brunanum og mundi eftir þegar þau hlupu í lækinn til að ná í vatn til þess að slökkva eldinn. Hús var byggt á Akri það sama ár og bjó fjölskyldan í fjósinu á meðan á byggingu stóð. Það var mikill gestagangur á Akri. Bílvegurinn endaði við Akur. Þangað var gjarnan komið með flutning, alls konar varning og það var mikið að skip kæmu inn á Selvíkina. Margir komu í land og keyptu mjólk og ýmislegt á bænum. Og Anna talaði oft hvað hún saknaði þess þegar þau fluttu í Hól árið 1948, þá 10 ára gömul. Foreldrar hennar keyptu jörðina árið 1949. Anna var mikið með föður sínum í alls konar verkum, í heyflutningum og hinum ýmsu verkum og blandað bú var á Hóli. Dætur hennar sögðu mér að Anna hefði verið mikil pappastelpa. Hún fór eftir öllu því sem hann sagði. Alltaf var nóg til af harðfiski og hún sagði þeim stundum sögun af því að pappi hennar hefði sett harðfisk með smjöri á disk og sett við hliðið á rúminu hennar. Þannig hún geti svona gripið í. Anna var í farandskóla eins og var á þessum tíma og skipst var á milli bæjanna með kennslu. Hún Anna var mikið náttúrubarn og elskaði sveitina sína. Hún hafði gaman af hestum og að fara í útreiðatúra þegar hún var barn og unglingur og sá áhugi fylgdi henni alla tíð. Það var farið í útreiðatúra á sunnudögum með krökkunum á bæjunum í kring. Það var hringt í sveitasímanum og fundin staður og stund til að hittast. Fyrsta vinna hennar utan heimilis var í bakaríinu hér á Króknum og einnig vann hún við að passa börn. Anna vann í síld á Siglufirði á sumrin og einnig fyrir austan. Hún fór á vertíð á Suðurnesin og var ráðskona í Garði. Anna kynntist eiginmanni sínum, Ármanni Antonsinni, á vertíð í Sandgerði árið 1963. Hann var á bát þaðan. Þau bjuggu fyrst saman í Sandgerði, leigðu þar og fluttu svo til Keflavíkur og keyptu húsnæði þar. Ármann var frá Ytri á við Ólafsfjörð, fæddur 23. nóvember árið 1927. Hann lést 2. mars árið 2013. Anna og Ármann giftu sig 20. mars árið 1965. Börn Önnu og Ármanns eru Kristín Brynja, fædd árið 1965, í sambúð með Haraldi Jóhanni Ingólfssyni, hann fæddur 1967. Guðrún Elva, fædd árið 1968, í sambúð með Vagni Þormari Stefánsinni, hann fæddur 1965. Og börn þeirra eru Jóna Kristín Vagsdóttir, hún í sambúð með Einari Ara Einarsinni, dóttir þeirra Sigrún Margrét og sonurinn Sæbjartur Ýmir sem dó í móðurkviði. Anna Baldvina Vagsdóttir, börn hennar eru Jökull Máni Nökkvason og Embla Kristín Nökkvadóttir. Stefán Ármann í sambúð með Ingibjörgu Fjólu Ágústsdóttur og börn þeirra eru Elva Mariann
og stúlka sem fæddir í desember og hefur ekki fengið nafni sitt. Yngstur systkinanna frá minni ökrum Helgi Vaksson og hann í sambúð með Lindu Björk Bjarkadóttur og dóttir hennar Ragnheiður Sigrún. Árið 1973 drukknaði Baldvin bróðir Önnu við grásleppuveiðar og var það mikið áfall. Anna og Ármann fluttu þá með dæturnar í Hól og tóku við búi. Anna var eftir heima sinn með dæturnar og Ármann vann skeið fyrir sunnan. Foreldrar Önnu bjuggu þá einnig á Hóli og voru þau saman með búi þar til ársins 1977 foreldrar hennar flytja hingað til Sauðárkróks. Anna mín ræður, sagði Ármann oft. Hann vann mikið utan heimilis þegar systurnar voru litlar. Virðing og kærleikur var á milli þeirra hjóna. Anna og Ármann unnu á sláturhúsinu á haustin og árið 1978 varð Ármann fyrir áfalli og missti heilsuna. Þá fengu þau góða hjálp frá nágrönnum og eins kom Jón faðir Önnu og hjálpaði við búið. Árið 1980 flytja Anna og Ármann á Hólaveg 24 hér á Króknum. Þau áttu Hól áfram og voru með nokkrar kindur og hross. Anna fór að vinna í fiskiðjunni og vann þar til ársins 1997 og svo vann hún í eldhúsinu á sjúkrahúsinu til starfsloka. Anna var lengi vel í kvenfélagi Skefilstaðahrepps og fór í ferðir með þeim og einnig fór hún í ferðir með félagi skagfirskra húsmæðra og var einnig í félagi eldri borgara. Hún Anna las alla tíð mikið. Það var bókasafn á Skefilsstöðum og sótti hún bækur þangað. Síðustu ár var hún ávallt með myndarlegan bókastafla á náttborðinu hjá sér. Þegar Anna og Ármann fluttu í Krókinn áttu þau nokkrar kindur sem fengu að vera í fjárhúsunum á Gauksstöðum hjá Jóni og Diddu yfir vetrarmánuðina. Svo þegar að fór að vora og kindurnar að bera var hún mætt í fjárhúsin, eins og vinnan leyfði, að aðstoða við sauðburð og þau verk sem þá þurfti að sinna. Eftir að hún hætti að vinna, þá var hún komin í fjárhúsin þegar að fyrstu ærnar fór að bera og var þar til allflestar voru bornar. Hún hugsaði lömbin, aðstoðaði ær við burð og það sem sinna þarf á þessum tíma. Hún var glögg á fé og sinnti því af natni og hún naut þessa árstíma. Það voru ófáar ferðirnar út eftir helgar eða í fríum að kíkja í fjárhúsin og eða gefa hrossunum að vetrinum. Öll sumur dvaldi hún í sveitinni allt til ársins 2022. Hún fór eftir það eins mikið og heilsan leyfði. Á Skaga dvaldi hugur hennar ófáar stundir. Hún fylgdist vel með hvernig gekk í sveitinni, á sauðburði, við heyskap, við smalanir, göngur og tíðar farið. Henni var umhugað sveitina sína og að vel gengi þar. Anna var mikið náttúrubarn. Þau hjónin fór í berjamó og svo ræktaði hún kartöflur, nokkrar tegundir af kartöflum og rabarbara. Hún Anna vann alla tíð mjög mikið. Alveg sama hvað á móti blés, það var alltaf haldið áfram með æðruleysi að leiðarljósi. Við skulum bara ræða þetta seinna, sagði hún oft í rólegum tóni. Hún Anna var vinur allra og hafði unun af öllu sveitarlífi og dýrum og góðum félagsskap. Hún var trú og trygg sínum. Sigrún vinkona hennar sagði mér
að þær hefðu mikið farið saman í langa göngutúra landareignina á Hóli og víðar. Fóru í vötnin að veiða og svo leitaði hún að grenjum að vorin og lagði hún þá iðulega að stað kvöldmatarleitið og dvaldir þar fram yfir vornóttina. Anna var traust og góð vinkona. Hún var æðrulaus og hæglát manneskja. Hún var létt í lund og hún var hnittin. Anna var hjálpsöm og styðjandi, hjartahlý og umhyggjusöm. Hún var algjör klettur, alltaf til staðar eins og dætur hennar sögðu mér, hlý og góð móðir. Börn vina hennar nutu góðs af því að koma á Hólaveginn og eins í sveitina, fá þar að borða, drekka og sofa. Hún var mikill gestgjafi, eins var það með barnabörnin og barnabarnabörnin sem gáfu henni mikið og fannst gott að koma til hennar. Hún spurði fregna og fylgdist vel með. Anna fór í búðarferðir fyrir vini sína sem sóttu svo varningin heim til hennar á Hólaveginn og fengu þá kaffisopa. Anna vann alla tíð mikið, hún var alltaf vinnusöm. Hún hjálpaði með barnabörn og barnabörni sín og hafði gaman af að brasa með þeim, til dæmis að fara í fjöruferðir. Hún gat verið uppátækjasöm með barnabörnunum og eiga þau margar og góðar minningar frá þeim stundum sem gott að eiga í minningabankanum. Barnabörnin voru hjá henni á Hóli og eins hérna á Króknum. Henni Önnu leið best heima á Hóli og það mátti heyra mikinn létti í tóninum hjá henni þegar hún var komin heim í hlað. Þegar dætur hennar fór í sveitina, þá tóku þær gjarnan myndir fyrir hana til þess að sýna henni þegar þær komu tilbaka og henni þótti ávallt vænt það. Lífið vegferð sem á sér sín takmörk og endastöð í þessu lífi, en það heldur áfram og eilíft í huga hins hæsta sem geymir allt og verndar, hann sem í mér og þér og fyllir heima alla. Anna lést hinn 2. febrúar síðastliðinn. Hún hefur lagt upp í sína hinstu för til móts við skapara sinn og lausnara. Hún horfin yfir hafið sem skilur á milli okkar og þeirra strandar sem við stefnum öll að. Það margs að minnast og margt að þakka og við kveðjum í dag Önnu með virðingu og þakklæti fyrir líf hennar og verk, fyrir allt sem prýddi hana og allt sem veitti henni gleði og lífsfyllingu. Minning hennar lifir ókomin ár. Jón Gissurason, mágur Önnu, hefur samið margar vísur og ég ætla að lesa eina hér. Lifum áfram létt í geði, ljúfan stígum gæfu dans. Biðjum þess að bros og gleði bæti líðan sérhvers manns. Kæru systur, bljúgu bræður, berist á með kjark og þor. Hann sem yfir öllu ræður, ykkur leiði sérhvert spor. Guð blessi ykkur, ástvini Önnu og styrki ykkur og leiði lífsins veg í trú, von og kærleika. Góðar minningar lifa góða og kærleiksríka konu. Blessuð sé minning Önnu Jónínu Jónsdóttur. Amen. Og ég les nú kveðjur sem hafa borist. Elsku fjölskylda og vinir, votta ykkur samúð mína, hvíldu í friði kæra frænka og takk fyrir allt, Sindri Hólm Ragnheiðar Jóhanns. Samúðarkveðjur frá Rögnu Rós
og samúðarkveðjur frá Júlíu Hannesdóttur. Innilega samúðarkveðjur frá Mæsu og Finna og Anna Lilja Leósdóttir sendir góðar kveðjur. Jóhanna og Finnur senda samúðarkveðjur og samúðarkveðjur sendir Ásta frá Veðramóti. Fjölskylda Önnu þakkar öllum sem reyndust henni vel í veikindum hennar. Guð blessi ykkur öll. Eftir athöfn okkur boðið að þiggja veitingar í Ljósheimum. Ég fer með bæn, Drottinn, vert okkur nálægur á hverri stundu og helga jarðlífssporin svo að við, studd náð þinni, hljótum þá arfleið sem þú hefur kallað okkur til. Og bless okkur öll í lífi og dauða og blessa þú minningarnar sem þessi stund helguð og lát þær bera þér vitni okkur til blessunar alla daga. Við þökkum þér fyrir að þú gafst okkur Önnu. Við felum þér hana og framtíð okkar allra og veit henni þinn eilífa frið og fögnuð í dýrð hjá þér. Fyrir Jesú Krist, Drottinn vorn. Amen. Við gætum sungið
verða allir menn að deyja. Eftir bjartan daginn kemur nótt, ég harma það en samt ég verð að segja að sumarið líður allt of fljótt. Ég gái út gluggann minn, hvort gangir þú hliðið. Mér alltaf sýnist ég sjái þig, ég rýni út rifurnar, ég reyndar sé þig allstaðar, þá napurt það ræðir hér og nístir mig. Allar bænir okkar felum við í þeirri bæn sem Drottin hefur kennt og við skulum fara með saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Leiðir mig að vötnum, þar sem ég má næðis njóta. Hann hressir sál mína, leiðir mig réttan veg fyrir sakir nafnsins, jafnvel þótt ég fari dimman dal, óttast ég ekkert þú býr mér borð frammi fyrir fjendum mínum, þú smyrð höfuð mitt með olíu, bikar minn er barmafullur. Já, gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína, og í húsi Drottins bý ég langa ævi. Drottin er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Drottin er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Ég bið ykkur að rísa úr sætum. Lofaðu sé Guð og Faðir Drottins vors Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði, ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin, að jörðu skaltu aftur
verða. Af jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit henni Drottinn þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Drottinn minn, gef dánum ró, en hinum líkn lifa. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið í nafni Guðs föður og sonar og heilags anda. Amen. Þekkir mig og verkin mín.
Lágt til stranda, bragi leysir
þess verð.